Tua i Lai Siangtho vantungah a om diam? Ei Lai Siangtho busim, ei i khut ah i tawite bel kikeng thei khol sam ken cin, pawlkhatte bang bel lukham nuai khawngah a kikengsak han, a kikengsak han kuang sungah kikoihsak veuveu khawng om hangin, kei bang tua tha pe het lo hi. A si khinte bel sim thei lo dingah zong keng thei het lo kha ding uh hi. Tua hi ciangin a nungta laite i sim theih dingin kipia thei lehang bel lungkimhuai mahmah dingah kizang thei ding hi. Ahih leh tua i Lai Siangtho, tua ei tawi pen hi ta se kei leh tua hi i Lai Siangtho vantungah a om diam cih tawh kisai Lai Siangtho ah i et ciangin Mate a lian 24 a neu 35na en lehang, van le lei mangthang dinga, ahi zongin ka thute a mangthang peuhmah kei ding hi ci. Van le lei hi vantung leitung a veka saluan tui mang ding ci liang, mangthang ding ci, phek zial banga kizial in taikek mang ding ci, mangthang takpi ding. Ahi hang a thute mangthang lo ding ci. Koi tengah, koi ci banga cik huna na na kem lian hiam thei lo hi ve. Ahi hang Pasian in kem hi le kilawm hi. A original teng ho a na kem hiam thei lo hi hang. Vantung bel laibu pawlkhat om ahih lam bel thei hi hang. Nuntakna laibu la om, tua ciangin piangthak lote ci ni, amau i nasepna tawh kizui a laibute kilem ci, laibute ci. Tua hi laibu bel pawlkhat om ahihna kimu thei hi. Kilakna sung khawng en lehang laibu, laizial cih khawng, laibu cih khawng hong genna om zeuhzeuh a, laibu bel vantungah om hi. Tua i Lai Siangtho lian a om diam cih tawh kisai siangtaka hong genna lian bel om kei in, ahi hang tua i Lai Siangtho simna ah, van le lei a mangthang zongin ka thute mangthang lo ding. A laibu a na om ding hiam, a thu ngiat a mangthang lo ding hiam, a ci bel koi ci dan hiam thei khang. A thu in ama sep ding teng khempeuh sem ding, ama sep tan ding teng sem ding, ama i hun ciang na sem ding, tua khit teh bei ding maw, a koi ci bang ding hiam thei lian khang. A thu a gen hiam, a Lai Siangtho mahmah tawh, a kammal mahmah tawh a kigelhkhia pen a gen hiam thei lian khang. Ahi zongin van le lei ci a hong genna, van le lei pen kilawng thei, kimu thei. Tua a mangthang zongin ka thu a mangthang kei ding hi ci. Tua hi ciangin a thu mahmah zong a kitei masakna a laibute tawh hiam, a koi ci bang hiam, muh theih dingin, sim theih dingin om le kilawm ka sa mai hi. Tua hi in a mangthang ngei peuhmah kei ding hi ci-in hong gen hi. Thuciam Lui sungah Late nambat 119, tang 89na en lehang, tua tengah bang ci hiam cih leh, ei i Lai Siangthote ka et teh kician lua sa lian keng in ahi pen, ahi zongin hih tengah ESV bangin bang ci hiam cih leh, "Forever, O Lord, your word is firmly fixed in the heavens," ci. A tawntungin Topa aw, Yahweh aw, a tawntungin na kammal vantungah kikoih, bittakin, ahih kei leh kiptakin kikoih hi ci. Tua hi in a kammal a kikoih hiam, a bu tawh kikoih hiam thei khang, a tawntungin vantungah na kammal kifix sitset, kikoih phitphet, limtakin kikoih hi ci-in hong gen hi. Van le lei a mangthang zongin ka thu mangthang peuhmah lo ding hi ci. Vantungah laibu dang zong tampi tak om ahih teh, a om kha diam? Phawkna, tuhunte na khawng pen, gentehna kisam lua nawn ta kei leh, a beisa thute phawkna, museum dan khawngah, mate vanluite koihna, phawkna dinga koihna khawngah kikoih in tua khawng ut le zong sim theih ding, ahih kei leh i ut lian kei le zong et theih ding, a beisa Pasian hong hopihnate koici dan hiam ci-a i phawk theih nadinga i et theih ding khawng a kikoih diam thei khang, museum a van koih danin a kikoih diam, ahih kei leh leitung a i telzawh mahmah loh teng sin toto, i sin toto nadingin a bu mahmah tawh zong na kikoih ding hiam? Thei lian lo hi hang. Ahi zongin Pasian kammal Lai Siangtho bel vantungah om ngelngel le kilawm hi ci-in tua teng tawh hih dotna dawng hi ni. Topa'n thupha piaksak ta hen.